Inside when water dey interrupt me. So you can see from here now straight to this side. Everywhere dey flooded. Everywhere is flooded. You understand? I just have to take the burden to do this record because this na terrible, terrible thing. It's a very terrible thing. See, the water no get place to pass. Oh, I don hit my leg. Jesus Christ. Sorry. Oh, Jesus Christ, I don hit my leg again. So, just imagine o, wetin we dey go through o. We just get, see my leg, see where the water dey reach me. So all enter our room. All, they just find their way inside our parlor, our bedroom, wet our certificate, laptop, phone. So thank God Almighty, this one wey I hold now, e dey on top of mattress. And mattress now dey like say na a canoe. Now you see the water come like this. E come from this angle like this. You understand? And it's like this man wey dey build this house now. I no just know. I no know where I go fault. Whether na this sand wey they put here, I no know. Whether na this sand or the gutter dey blocked o, this gutter. Because this sand be no dey here before, but I no know. Because right now I mean I dey confused. How come this thing happen? Shey una get me ba? So people dey say na this man wey dey build this house, na this new house. Say na him block the water way, but I no know. Because I know say water way even na underground. See as e dey boil for there. Which means something don block am. You see, if it's not properly channeled, e must get how e go find him way.